Merhaba sevgili izleyiciler. Bu videoda sizi tarihin tozlu sayfalarından bir destana götürüyoruz. 300 cesur Spartalı askerin Termofil geçidinde insanlık tarihine kazınan kahramanlıklarını ve bu epik mücadelenin ardındaki hikayeyi keşfedeceğiz. Hazırsanız zırhlarımızı kuşanıp tarihin derinliklerine doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. İyi seyirler. Termofil geçidi, Yunanistan'ın kuzeyini güneyine bağlayan dar bir geçittir. Bu dar alan, küçük bir ordunun devasa bir düşman gücüne karşı savunma yapmasını mümkün kılıyordu. Spartalıların lideri Kral Leonidas, bu coğrafi avantajı ustalıkla kullanarak Pers ordusunun sayısal üstünlüğünü etkisiz hale getirdi. Geçit, dağlarla deniz arasında uzanan dar bir yoldu ve o dönemdeki coğrafi koşullar modern zamana göre oldukça farklıydı. Bugün bölge büyük ölçüde değişmiş olsa da, savaş sırasında dar ve savunması kolay bir geçit olduğu biliniyor. Bu alanın seçimi, Leonidas'ın askeri dehasını ve düşmanı zayıf noktasında karşılama stratejisini açıkça ortaya koyuyor. Leonidas'ın yanında sadece 300 Spartalı yoktu. Tarihi kayıtlara göre yaklaşık 7.000 Yunan askeri savaşa katıldı. Ancak savaşın son gününde Persler geçidin arkasını dolanmayı başardığında Leonidas yanında yalnızca 300 Spartalı, 700 Tespisli ve 400 Tebaili savaşçıyı bırakarak geri kalan askerlerin hayatını kurtarmayı tercih etti. Leonidas'ın bu kararı askeri bir stratejiden çok bir fedakarlık eylemi olarak görülür. Amaç, Yunan şehir devletlerinin bir araya gelmesi için zaman kazanmaktı. Bu nedenle Termofil, bir kahramanlık öyküsünden çok bir liderin bilgece ve fedakar kararlarının hikayesidir. Pers İmparatoru Serhan, Termofil'e yüz binlerce askerden oluşan dev bir orduyla geldi. Ancak bu ordunun büyüklüğü aynı zamanda lojistik zorluklar doğurdu. Yiyecek, su ve askeri düzenlemeler bu kadar büyük bir kuvveti yönetmeyi zorlaştırıyordu. Pers ordusu sadece askerlerden oluşmuyordu. Aynı zamanda savaş fillerinden, çeşitli milletlerden gelen paralı askerlerden ve özel birliklerden oluşuyordu. Serhan'ın bu karmaşık yapıyı bir arada tutma çabası, onun liderlik yeteneklerini de gözler önüne seriyor. Termofil Savaşı'nın seyrini değiştiren en önemli olaylardan biri, Yunanlı bir çoban olan Ephialtes'in Perslere geçidin arkasındaki gizli patikayı göstermesiydi. Bu ihanet, Leonidas ve askerlerinin kuşatılmasına neden oldu. Ephialtes'in motivasyonu genellikle maddi çıkar ve kişisel tatminsizlikle ilişkilendirilir. Ancak bu ihanet, aynı zamanda insan doğasının karanlık yönlerine dair güçlü bir hatırlatma olarak da görülebilir. Tarih boyunca bu olay, sadakatsizlik ve güvenin ihlali konusunda bir metafor olarak kullanılmıştır. 300 Spartalı'yı diğer savaşçılardan ayıran en önemli özellik, onların aldığı sert eğitimdi. Agoge adı verilen bu sistem, Spartalı erkeklerin küçük yaşlardan itibaren fiziksel ve zihinsel olarak zorlu bir sürece tabi tutulduğu bir eğitim modeliydi. Bu eğitim sadece savaş becerilerini değil, aynı zamanda dayanıklılık, disiplin ve mutlak itaat gibi değerleri de öğretiyordu. Agoge, Spartalıları dünyanın en korkulan askerleri haline getirdi ve bu eğitim sistemi Termofil'deki direnişin temelini oluşturdu. Spartalı kadınlar da o dönemin diğer Yunan toplumlarına göre daha fazla hakka ve özgürlüğe sahipti. Leonidas'ın eşi, Kraliçe Gorgo, sadece bir kraliçe değil, aynı zamanda siyasi ve askeri konularda etkili bir figürdü. Spartalı kadınlar, erkekleri savaşa uğurlarken kalkanınla dön ya da kalkanının üzerinde sözleriyle cesaret ve onur aşılıyordu. Bu, Spartalıların savaşçı ruhunu ve toplumun kadın erkek herkes tarafından paylaşılan ortak değerlerini gösterir.
Termopil Savaşı yalnızca bir askeri zafer ya da yenilgiden ibaret değildir. Bu olay sonraki yüzyıllarda kahramanlık, fedakarlık ve vatanseverlik gibi kavramlarla özdeşleşti. Özellikle modern Batı dünyasında Termofil'in hikayesi sık sık edebiyat, sanat ve sinemada işlenmiştir. Zack Snyder'in 300 filmi, savaşın görsel ve dramatik bir yorumunu sunarak bu hikayeyi popüler kültürde ölümsüzleştirdi. Ancak filmin tarihsel doğruluğu tartışmalıdır. Bu, Termofil'in hem gerçek hem de kurgusal boyutlarını anlamak için bir fırsat sunar. Termopil Savaşı, özellikle 19. ve 20. yüzyıllarda Batı dünyasında vatanseverlik ve askeri kahramanlık kavramlarını yüceltmek için bir sembol olarak kullanıldı. Avrupa'da ulusal bağımsızlık hareketleri sırasında bu hikaye, küçük grupların devasa güçlere karşı direnişini simgeliyordu. İkinci Dünya Savaşı sırasında özellikle müttefik kuvvetler Leonidas ve 300 Spartalı'nın hikayesini askerlerin moralini yükseltmek için kullandı. Bu hikaye, sayısal olarak dezavantajlı olsanız bile doğru taktik ve fedakarlıkla kazanabilirsiniz mesajını taşıyordu. Leonidas ve 300 Spartalı'nın hikayesi edebiyatta pek çok farklı türde işlenmiştir. Romantik dönemde özellikle Lord Byron gibi şairler bu hikayeyi kahramanlık ve özgürlük temalarını vurgulamak için kullandılar. Byron, Termofil'i Yunan halkının Osmanlı İmparatorluğu'na karşı bağımsızlık mücadelesine benzetmiştir. Termofil, tarih boyunca pek çok siyasi lider ve hareket tarafından ilham kaynağı olarak kullanılmıştır. Özellikle özgürlük ve bağımsızlık mücadelesi veren halklar bu hikayeden güç almıştır. Leonidas ve askerlerinin direnişi, küçük bir grubun bile büyük güçlere karşı durabileceğini gösteren bir metafor olarak pek çok devrimci hareketin sembolü olmuştur. Spartalıların fiziksel gücü ve disiplini günümüzde spor dünyasında da bir ikon haline gelmiştir. CrossFit gibi dayanıklılık ve kuvvet antrenmanlarına dayalı sporlar, Spartalı antrenman konseptiyle bu savaşçıların dayanıklılığını modern fitness anlayışına taşımıştır. Ayrıca dünya genelinde düzenlenen Spartan Race gibi zorlu engel yarışları, Spartalıların fiziksel ve zihinsel dayanıklılığına ithafen tasarlanmıştır. Bu videoda 300 Spartalı'nın cesaret ve kahramanlık dolu mücadelesini sizlerle paylaştık. Bu tarz videoların devamı için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.